Ezinzulwini zobusuku ngalomhla wonyaka ophelileyo obesakuba ngumongameli weli umnumzana Jacob Zuma wasuka kwikhaya lakhe laseNkandla ephelekwa zizithuthi eziliqela eyokungena entolongweni nanjengoko wayokuthothoza isigwebo sakhe senyanga ezili-15 ngetyala lokunyevulela inkundla yomgaqo-siseko. Wangena kwiziko loluleko lase-Escort KwaZulu-Natal aye esanda amakhwelo kumaqonga-onxibelelwano akhuthaza ukuba kubekho uqhankqalazo ngelixhasa umnumzana Zuma. Ngokuhlwa ngomhla we-9 ngoJuly, abaqhankqalazi bavala uhola wendlela u-N3 batumeka ngomlilo izigadla ezimalunga na-20 betyhuthula iivenkile kwingingqi yaseMoy River. Uqhankqalazo lwanwenwelwa naku-N2, nto leyo yachaphazela ukuthuthwa kwempahla eThekwini naseRichards Bay ezazisiya eRhawutini naseKapa. Lwaye lwanwenwelwa nakwezinye iingingqi kwiphondo laKwaZulu-Natal uqhankqalazo. Iivenkile namanye amaziko ahlaselwa ngabantu ababezitapele ekutyeni, kwiimpahla ezinxitywayo nezezindlu nakoomatshini bexabiso. Oku kuzitapela ezivenkileni kwanwenwelwa nakwiphondo laseGauteng. eThekwini naseMgungundlovu abantu abaliqela bantumeka ngomlilo imizimveliso nezakhiwo, nto leyo yakhokelela ekubeni iivenkile ezininzi zivalwe. Amazibuko aseThekwini naseRichards Bay avalwa. Ukonakaliswa kweziseko kwadala ukushokoxeka kwamafutha nokutya. It is a scramble for essentials. Here where we are, people are having to use cards only because they're not accepting cash, and people are going to be only taking 20 items per person. Umsebenzi wezolimo wokutyala nokuvuna nawo waphazamiseka. Nenkqubo yokunikezela ngamayeza kwanqu neyogonyo lwe-COVID-19 kwakufuneka ime. Lo gama eli lisajongene nomsinga wesithathu wokugqugqisa kwe-COVID-19. Ngelixa ukuqala kwezixholoxholo kwakubonakala ngathi ngabantu abaxhasa umnumzana Zuma, kwaye kwabonakala ukuba nabophuli-mthetho basebenzisa uqhankqalazo njengesebe lenkawu. Urhulumente wamemelela ukuba kubekho uzinzo nanjengoko kwakukho izigrogriso zokuvala mba eli phondo. Nangona amapolisa ayezama ukulwa abantu abatyhuthulayo, abonakala esoyisakala ukulawula uthotho lwabantu abazitapela ezivenkileni. Oku kwakhokhelela ekubeni iinkampani zabucala noluntu luzithathele ezandleni uxanduva lokunqanda lombhodamo wokonakaliswa kweevenkile, amaziko, iziseko neenkampani. We've got our own neighborhood watch there as well. We've been sitting out whole day, whole night. As I'm standing here, just came from our night shift, straight here to come and get some food and stuff because we really need this. It's terrible what's happening out there. Oku kwakhokhelela ekubeni kubekho ukujongana ngezikhondo zamehlo phakathi kwabantu abamnyama kunye nama-India ePhoenix. Abahlali basePhoenix bathatha izixhobo zokulwa ngelithi balwa nabantu abatyhuthulayo, kodwa kwabakho iziganeko eziliqela zohlaselo oluphenjelelwa bubuhlanga ezenzekayo. Uninzi lwabantu abangaphaya kwamakhulu amathathu abaphulukana nemiphefumlo kwezixholoxholo basweleka kuxalathelwano olwalisenzeka ngethuba uluntu luzitapela ezivenkileni. Ngomhla we-12 ngoJuly kwatyalwa amalungu omkhosi ezitalatweni kwiinzame zokubuyisela uzinzo. Ngabantu abangaphaya kwama-20,000 ababanjwayo kweli phondo laKwaZulu-Natal. Emva kweentsuku ezili-10 kugqithe zizixholoxholo, urhulumente waqalisa inkqubo yokubala umonakalo. Zizakhiwo zodederhu lweevenkile ezingaphaya kwama-200 ezachaphazelekayo, ezili-10 kuzo zantunyekwa ngomlilo. I-ATM, amaziko athengisa amayeza, iibhanki nezakhiwo zeeposi zashiyeka zonakalisiwe. Ziinkampani ezibalelwa kwi-40,000 noosomashishini abasakhasayo bamalunga ne-50,000 abachaphazelekayo. Kwabikwa ukuba imisebenzi elikhulu elinama-50 ngahle ilahleke. Kuqikelelwa ukuba ilahleko kuqoqosho edalwe zezi zixholoxholo zikaJulayi wonyaka ophelileyo iphakathi kwe-35 uyokutsho kwi-50 billion rand.